Tere õhtust siis ka minu poolt. Rain Ellerma siis ja Robo Laborit. Räägin siis põhiliselt, millised robotika komplektid Eestis kasutusel on, millised olemas on, mida nagu võiks reaalselt kasutada ja mida nagu kõige mugavam sel juures kasutada on. Kõigepealt millega me ise tegeleme, et tegeleme ka siis nende robotika komplektide ehk siis kodulabori tootmisega, selle haldamisega ja kõigega, mis sinna juurde kuulub loomulikult ja samuti ka ülejäänud paljude komplektide maale toomisega. Ja lisaks siis ka koolitused, nii Arduino, kodulabor ja ka Raspberry Pi koolitused õpetajatele just ning erinevad teenused, siis CNC teenused ja muu selline. See siis tehnoloogia õppe nagu ikka on, et ehk siis on vaja mingisugust tugikeskkonda õpilase ja õpetajate vahele. See kodulabori poole pealt on see mingil määral nagu lahendatud, et on olemas selline lihtsasti kasutatav netikeskkond, kus siis saab nii õpilane kui ka õpetaja kogu selle materjali, mida siis vaja on ja lisaks sellele siis ka õpilastele mingisugused projekti haldamised ja muud asjad. Põhilised komplektid, mida siis praegu sellel hetkel kasutatakse, on siis Lego, kodulaborid ja Arduino. Tegelikult on siit pildi pealt on veel puudu Raspberry Pi komplekt. Ja nagu te graafiku pealt näete, siis need tasemed on ka erinevad, mis nendega teha saab. Et Lego on kõige lihtsam, need on siis põhiliselt kas siis algkool ja põhikool. Neile ette nähtud, aga Lego on samas ka hästi piiratud ja sellega tehtavad võimalused on suhteliselt nadid. Arduino on ülipopulaarne just hobikorras elektroonikutele, ehk siis mida õpilased tihtilugu kasutavad kodudes ja mida me näiteks TTÜ-s kasutame koolilaste õpetamisel. Ja kodulabor on siis nendest komplektidest kõige võimekam ja kõige suuremate võimalustega. Et sellega on võimalik teha väga edasi jõudnud projekte, mis on samal ajal veebiserverid ja juhivad kogu seda tarka maja niimoodi nagu seda reaalselt tooted teevad, targa maja näitel siis. Aga samas tihtilugu on see Arduino jäänud tavakasutajale nagu kättesaadavamaks. Aga selle kohta on kogu see õppematerjal ja asjad on inglise keeles, mis tähendab seda, et noorematel kooliõpilastel just võib nagu sellega tekida rohkem probleem. Ja samuti ka siis õpetamisel on kodulaborite asjadega ja tegelikult ka legodega on kõik see õppematerjalid ja asjadega olemas, mida Arduino väga minu teada vähemalt ei ole. Et paar sõna siis Arduinost, et Arduino on Itaalias välja töötatud selline moodulkomplekt. Seal on hästi palju erinevaid kontrollerplaate, jäävad erinevasse hinnaklassi, on hästi odavaid, kõige odavad vist minu tead on 13-14 eurot ühe kontrolleri kohta ja kallimad on sinna peaaegu 100 kanti. Ja sinna peale käivad siis Arduino mõistes shieldid, ehk siis lisaplaadid, milles siis iga plaat täidab mingisugust eesmärki, kas siis andurite mingisugused plaadid, ekraaniplaadid, nuppude plaadid ja nii edasi. Mul on siin üks on kaasas ka, näeb ta selline välja. Siin on mõned plaadid on peale pandud, see punane siin keskel on mootorite jaoks ja peal on siis kasutajaliides nupud ja väike joystick, millega siis õpilased saavad sellele mingisuguseid juhtsignaale anda. Ma lasen need ringile ka, võibolla saate lähemalt vaadata. Ja kogu see modulaarsus annab sellele Arduino komplektile hästi suure paindlikkuse, aga see tähendab ka siis seda, et iga väiksema asja jaoks on siis nagu lisaplaati vaja ja
ja kui on väga mitmekülgset projekti vaja teha, siis see torn läheb hästi kõrgeks. Ja noh, loomulikult ka see, et kuna see asi on nagu standardiseeritud, siis sellel on fikseeritud mõõtmed ja nii edasi. Ja noh, see asi läheb lõppkokkuvõttes, võib ta nagu minna kallimaks kui mingi Lego komplekt või kodulabori komplekt. Ja programmeerimine nii nagu paljudes, et noh, ma ei tea, Legodel on küll olemas see graafiline programmeerimise liides ka, Arduinol kasutatakse C-keelt või noh, C++ isegi. Nii, siis mainisin Raspberry Pi'd. See on nüüd natukene erinev nendest ülejäänud komplektidest, kuna tegemist on täisfunktsionaalse arvutiga. See on see roheline plaat seal. Võtsin ühe kaasa ka. See on nüüd Inglismaal välja töötatud komplekt, või noh, mitte komplekt, vaid siis arendusplaat. Just mõeldud programmeerimise õpetamiseks. Eriti populaarne on näiteks Python, kuid tegelikult saab siin programmeerida põhimõtteliselt igas keeles vastavalt kompilaatorile. Ja peal on siin kõik, mis tavalisel arvutilgi, USB-pesa, hiirklaviatuur, vajadusel mingid veebikaamerad asjad, siis monitor käib HDMI-sse või siis kui on hästi palju vanu monitore, siis on siin ka selline RCA-pesa olemas, mis sobib väga hästi vanade telekatega. Ja noh, audio väljund ja loomulikult internetiport, et kogu see asja oleks võimalik võrku ühendada. Ja toiteblokiks sobib tavaline telefonilaadija. Küsimus. VGA monitori minu teada vist ei saa. Jah. Noh, tehaks seda tähendab, adapteriga saab kõike teha. Et kui panna HDMI VGA adapter, siis sellega saab, aga otse lihtsalt minu teada ei saa panna, kuna VGA on analoogsignaal, HDMI on digitaal. Ma saadan selle plaadil ka ringile. Lisaks siis nendele tavaliste arvutikomplektidele tehakse siis sellele ka kaameramoodul. Lihtsalt, eks siis see kaamera ühendatakse otse sinna plaadi peale. Ja neid kaamerid on ka kaks tükki, on tavaline veebikaamera tüüpi kaameramoodul ja siis on infrapuna filtrita kaameramoodul, millega siis on võimalik väga põnevaid infrapuna pilte nagu saada sellega ja teha siis sellega erinevat töötlust. Et see on selline pilt, mida tavasilmaga väga tihti ei näe. Ja kogu see süsteem jookseb siis lihtsustatud Linuxi peal, et väga võimas protsessor ei ole, aga lihtsamate töödega saab hakkama. Väga hästi sobib erinevate muude kontrollerite ühendamiseks näiteks internetiga. Ja noh, tegelikult saab selle Raspberry Pi'il teha kogu seda arendust. Et noh, sellega saab programmeerida Lego roboteid, sellega saab programmeerida Arduinosid, sellega saab programmeerida kodulaborit. Et võib nagu mõlemad korraga kasutada samal ajal. Ja siis kodulabor. Kodulabor, see on, siin on pilt küll sellest eelmisest versioonist, ehk kodulabori teisest versioonist. On samamoodi nagu, või noh, sarnaselt Arduinole on siis, koosneb moodulitest, on controller moodul, on erinevad andurite moodulid ja siis on see user interface moodul, ekraani, nuppude ja leedidega. On ta mul kaasas ka. Tuleb sellise kofrina. Seal on natukene testerid asju ka kaasas. Et kõik, mis vaja on ühes kofris olemas, ei pea neid mööda klassiruumi või mööda sahtlit taga ajama. Ja siis samamoodi on siis ühendused mootorite jaoks, ühendused andurite jaoks ja nii edasi. Ja võrgu jaoks. Ehk siis natukene kirjeldan seda kõige viimast kodulabori versiooni, mis nüüd peaks kohe välja tulema. Või noh, on õigemini juba tegelikult väljas. Ehk baaskomplekt, mis siis sisaldab seda sama controller moodulit, siis kombo moodulit ja kasutajaliidese moodulit. Ehk siis kogu see kodulabori süsteem on nagu üles ehitatud kolmele plaadile ainult. Vanasti oli neid plaate 5-6 tükki vähemalt. Ja nende kolme plaadiga saab siis tegelikult ära lahendada kõik tehnoloogia ülesanded, et saab teha lihtsamaid roboteid,
sest et mootorikontrollerid asjad on olemas, saab sinna ühendada hunniku andureid, oma noh, üle 10 kindlasti, mida on rohkem kui, kindlasti rohkem kui Legodel ja rohkem kui Arduinol ja nii edasi. Kontrolleriks on ka natukene võimsam asi. Ma räägin nendest plaatidest natukene eraldi ka, et kontroller moodul on siis lihtne 8/16-bitine X-Mega kontroller, ehk siis väike upgrade võrreldes eelmise mooduliga. Kontroller plaadi peal tegelikult väga midagi ei olegi peale selle kontrolleri. On SD-kaart, kui sinna tahta mingisuguseid andmeid panna, LCD jaoks pilte ja USB-ühendus siis arvutiga suhtlemiseks. Et võrreldes eelmise korraga on USB vähe võimekam ja saab selle kodulaboriga teha kõiki USB-seadmeid. Et saab selle teha mälupulgaks, saab selle teha klaviatuuriks, milleks iganes. Selles osas on valikuvõimalusi vähe rohkem. Siis kasutajaliidese plaat on vähe võimsama ekraaniga. Täisgraafiline värviline ekraan, siuke nagu oli esimestes värvilistes telefonides. Ei ole kõige kiirem videote mängi, aga pildid on väga kenad. Ja samuti on sinna peale siis ka pandud andurid. Ma ei tea, siin seina pealt ei ole väga hästi näha, aga need, mis olid kunagi anduriplaadi peal, potentsiomeeter, valgus, tundlikus andur, termoandur ja mikrofon, on siis siia peale pandud, et saab kohe nagu selle ühe plaadiga ka lihtsamaid mõõtmisi teha. Ja noh, samamoodi on seal ka siis kõlar, millega lastele hästi meeldib muusikat teha, alati igasuguste pinisevate asjadega. Ja siis kombomoodul, see siis sisaldab kõike, mida on vaja välismaailmaga suhtlemiseks, ehk siis seal üleval otsas on hunnik pistikuid, kuhu saab siis ühendada andureid. Ja alumine ots on siis mootorite jaoks, 4 alalisvoolumootorit plus 4 servomootorit plus sammootor. Tunduvalt rohkem, kui seda toetab Lego või toetab Arduino. Küsimus. Kas selle resolutsiooniga seal mingisuguse väikse mobiilimoodi asja ka valmis teed? Selle ekraaniga? Jah, selle eelmisega, jah. Mida te mõtlete mobiililaadse asjaga? Selles suhtes, et nagu ekraanil seda resolutsiooni on ja pilt on täiesti korralik, lihtsalt kuidagi oleks siis vaja tekitada see ülejäänud mobiili osa, selles suhtes, et ekraanist jääb nagu üksinda väheks, kui mobiili teha, aga kui see näiteks ühendada selle Bluetoothiga või Bluetoothi kaudu mõne Androidi telefoniga, siis tegelikult saab teha selliseid ühisrakendusi küll, et kus siis telefon on, toimib siis nagu telefonina, ja siis üle Bluetooth ei saab selle kodulaboris saata igasugust informatsiooni ja kas või selle sama kodulaboriga kõnesid vastu võtta või sõnumeid kirjutada sinna ekraanile. Või siis, ma ei tea, kaamera pilti kas või sinna peale saata. Hästi aeglaselt. Et jah, selleni ma tahtsin jõuda ka, et kui eelnevalt oleme kasutanud XP-moodulit, siis nüüd oleme üle lennud Bluetooth-moodulile, kuna sellega on siis valikuvõimalusi rohkem, kuna peaaegu kõigil on taskus Androidi või iPhone või midagi sellist, nutitelefon, siis saab ka nii-öelda päris maailmaga suhtlust rohkem klassiruumi tuua, et pannagi siis need samad telefonid või siis arvutid suhtlema otse siis selle elektroonikaga ja tänu sellele siis seda võimekust nendele kõikidele asjadele juurde anda. Nii, ja siis kogu selle asja lisaks siis on lisakomplekt, mis siis sisaldab kõike, mida on vaja ühe lihtsama roboti ehitamiseks. Siis jut on täiesti sellest nii-öelda rauast robotist, mida kõigile meeldib teha. Et on kaks väikest alalisvoolumootorit koos rataste ja koodritega, on joonaandurid, on kiirendusandur 3D-ge, on liikumisandurid tarkade majade ehitamiseks, on Ethereneti moodul eraldi toodud, et see kodulabor ühendada võrku ja teha veebiserver, et saaks nii-öelda tarka majaga kaugemalt vaadata ja nii edasi, et need andureid on seal hästi palju. Ja lisaks siis ka väike prototüüpimisplaat, et need asju oleks võimalik kusagile kodulabori kõrvalis ehitada. Mingid andureid sinna eraldi panna või tekitada siis mingisugust skeemi sinna juurde.
Ja selleks, et robot liikuma saada, et noh, alati on võimalik roboti kere täielikult ise ehitada, kui selleks võimalusi ei ole, siis alati võib kasutada ka siis mingisuguseid valmis platforme. Siin on kolm näidet nendest, mida me nagu pakume kodulaborile. Et on roomikutega platform, on suurte ratastega selline off-road robotplatform ja siis tavaline robotplatform. Need on kõik siis neljarata veoga, roomikutega variant muidugi välja arvata. Et head kiired platformid kodulaboristub hästi peale ja väga lihtne on sinna ka andureid ja servosid, manipulaatoreid juurde lisada. Et seal on nagu kohad nende kõikide asjade jooks enam olemas. Ja selleks, et kogu seda õppetööd lihtsustada, on siis kaks raamatut. Mikrokontrollerid ja praktiline robootika läheb kohe trükki. Mehatroonika robootika õppisituatsioonid on juba olemas. Need on siis samamoodi kaasas. Ehk siis õppisituatsioonides on erinevad projektid, kuidas need asju lahendada, kuidas ehitada lihtsalt joonejälgimisrobotit, kuidas teha lihtsalt laburinti navigeerivat robotit või kuidas teha siis tarka kasvuhoonet, noh, tegelikult sarnane targale majale. Ja selles targas kasvuhoone juures on siis ka ära näidatud see, et kuidas kasutada Raspberry Pi'd veebiserverina, et oleks seda tarka kasvuhoonet võimalik siis, ma ei tea, Küproselt jälgida ja oma tomateid kasta, kui on midagi näiteks vaja teha. Ma saadan need samamoodi ringile, et siin selle õppisituatsioonide vahel on paar flyerit ka, kui keegi tahab neid endale. Ja siin mikrokontrollerid ja praktiline robootika, siin on lihtsalt siis sellest samas kodulaborist ja mikrokontrolleritest üldiselt, et mis asi see mikrokontroller on, kuidas seda programmeerida, mis seal sees on, koodi näited, skeemi näited ja kogu see muusika sinna juurde. Saadan selle samamoodi ringil, et see on küll vanem versioon, aga tuleb sellest kohe ka uuendatud versioon välja. Programmeerimine loomulikult on kodulabori teegiga, et kogu seda asja lihtsustada, et me ei eeldagi seda, et iga kooliõpilane oskaks ise veebiserverit kirjutada või midagi sellist. Et kogu see asi on sarnaselt, noh, tegelikult on kõik need Lego komplektid ja Arduino komplektid samamoodi on teekide baasil. Ehk siis teegi on see programmeerimine lihtsamaks tehtud ja kogu see teegi asi on siis meil ka kodulehel olemas. Peaks olema open source. Ja noh, kirjutamine siis suvalises programmis, kas siis Eclipse või CodeBlocks või AVR Studio, noh, Atmel Studio peal. Ja kogu see programmeerimine käib siis üle USB nagu kõikidel nendel komplektidel. Ja põhimõtteliselt kogu see materjal selle kodulabori kohta, programmeerimise kohta, teekide kohta on Home Robotic Lab EU-s. Sealt saab kogu selle info. Ja noh, natuke hindades ka. Baaskomplekt on pea 400, või noh, üle 400 euri, natuke lisakomplekt 300 eurot, aga selles suhtes koolidel HITSA kindlasti toetab ja see pidi peaks vist olema mingi 60% ulatuses, makstakse see asi tegelikult kinni. Ja mida see summa seal tegelikult siis tähendab, et lisaks sellele ühele kofrile saab sinna juurde ka supporti kogu see tarkvara, koolitused ja siis ka kauglabor, sest need samad kodulaborid on koolis, küll nad on olemas, aga kui õpilased tahavad seda asja nagu ise teha, kodus teha, siis selle jaoks on meil kauglaborid ka olemas, et nad saavad üle veebi selle sama kodulabori pildi endale veebikaamerast ette ja saavad sinna koodi peale lasta testida mingisugused lihtsamad asju ja nagu proovida. Ja noh, loomulikult siis õppematerjal selle kodulabori baasile, erinevad harjutusülesanded ja nii edasi koos lahendustega. Küsimusi? Ainult paar kiiret küsimust, et kuna me kipume ajaga nüüd juba üle minema. Kui küsimus ei ole, siis aitäh ja jällegi meie poolt ka ette meile. Aitäh!